إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, къонахойн сифаташ, къонахойн гӀиллакхаш дуьйцуш дара вай. Хьалхара цхьа гӀиллакх дийцира вай. И гӀиллакхаш, вайна чӀогӀа дуьйцун долуш долу гӀиллакхаш, церан рагӀ ларъяр, цара хьалхара дерг хьалхадаккхар, и ша дерриге охьадиллинарш, умматехь уггар бу боху Ӏелимаш наха охьадиллина ду и гӀиллакхаш. Цара бинчу балха тӀе дуй, тӀера охьадогӀуш, охьадуьйцуш ду вай уьш. Бакъала хьалхара гӀиллакх муьлхарг ду аьлла, цара дуьйцург, церан жайни тӀе хьажале, сайга хаьттича а, вай дуьххьара дийцина хилла долуш долу а, и къонахойн хьалхара гӀиллакх суна а дагадеана хир дацара. Оццул а тамашийна а долуш, амма жимма ойла ян волавелчи, цара дуьйцург охьадийца волавелчи, бакъала а бакъ долуша, уггар коьрта а долуш гӀиллакх дара иза. ХӀунда аьлча и хӀун дара и гӀиллакх? И дер дара ламаз дара-кх, ламазах тасавалар дара-кх, хьан ламаз долу гергарло дара-кх. Хьалхара къонахойн гӀиллакх и ламаз ду, уьш ламазехь жамаӀатехь хилар, уьш жамаӀатехь тӀегуллуш хилар, цара цхьаьний хаза, цхьана имамна тӀаьхьа а хӀоьттина жамаӀатехь ламаз дар, тӀаккха уьш шаьш ламазангахь чӀогӀа хилар, иза хьалхара гӀиллакх охьадийцира вай. ХӀунда аьлча ламаз дац хьан вац. Ламаз дацахь, хьан бусалба динехь хьан цхьа а дакъа а дац. Массо а диканах дӀахаьдда хьо, массо а беркатах дӀахаьдда хьо, хьан массо а хӀума, хьо дуьнен чохь нагахь санна ирс, беркат хьо дезаш валахь, эхартахь ялсамане хьо езаш валахь, хьан ламаз дуй, ламаз чӀогӀа лардан дезаш ду. Цундела вай диъ хутӀбангахь дийцира и хьалхара гӀиллакх, диъ хутӀба дира вай. ЖамаӀате вахар. ЖамаӀате ламазе вахар, хьайн лулахь долчу маьждиге а воьдуш, оцу маьждиг чохь ахь ламаз дар. Нагахь санна и дан меттиг хьан балахь, цига ваха хьо йиш йолуш валахь, цига вага хьан могушалла елахь, цхьа а бахьана доцуш чохь ца Ӏар. Нагахь санна бахьана хӀоьттинехь, хьайна чохь хьалхавала стаг валахь я тӀаьхьахӀотта стаг валахь, тӀаккха чохь жамаӀат бен ламаз ца дар. Илла-билла цхьа хьалхавала, тӀаьхьа ваха, тӀаьхьахӀотта стаг вацахь, хӀетте а ахь деш хила долуш долу ламаз хаза дуьззина, кхачам боллуш дара. Эта ламаз санна хьан долу гергарло, иза хьалхара билгало ю къонахой, АллахӀан дукха безаш хила болуш бу къонахой хьалхара билгало ю иза. И дийцира вай, шолгӀа гӀиллакх муьлхарг хир ду аьлла хета шуна аьлла, ас шуна хаттар а дитира тӀаьххьара хутӀбангахь, хӀораммо цхьацца шена хетарг аьлла хир ду. ШолгӀа билгало хӀун ю? ШолгӀа гӀиллакх хӀун ду? ШолгӀа сифат хӀун ду къонахойшкахь хила дезаш долу? Хилаза йиш йоцуш, царгахь хилаза йиш йоцуш гӀиллакх ду иза, сифат ду иза. Тахана, ай бусалба вежарий, вайн нахана юкъахь дуккха а меттигашкахь а ган го вайна, и гӀиллакх цаьргахь ца хилар бахьана долуш, и къонахаллин гӀиллакх цаьргахь ца хилар бахьана долуша, дуккха имамаш хьийза а беш, даккхий девнаш а хуьлуш, даккхий питанаш а хуьлуш, нахана юкъахь баккхий къийсамаш а хуьлуша, чемаш а бойуш, вежаралла духуш, лулалла духуш. И гӀиллакх хӀинца вайн дуьйцун долуш, шолгӀа гӀиллакх ца хилар бахьана долуш. Къонахаллех цхьанхьа эшам бу иза, и гӀиллакх ца хилар. Вайна хьагуш дуккха а хӀумаш ду. И хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, пуьташ ца боттар, шен къамелехь бакъдерг дийцар. АллахӀу акбар! ЧӀогӀа ойла ян езаш хӀума ду иза. Къонах цкъа а хир вац пуьташ буттуш. Къонах цкъа а хир вац ша ден доцург дийр ду бохуш. Къонах даиманна шен къамелехь цӀена ву иза, шен къамелехь бакълуьйш ву иза, шен къамелехь кӀелдахьула я тӀехьа, тӀаккха ямартло кечйина къамел деш вац иза. Даиманна шен къамелций цӀена ву къонах, цундела къонахой шолгӀа гӀиллакх, церан шолгӀа сифат иза къамелехь бакълер ду шуна, бусалба вежарий. АллахӀ Дала и къамелехь бакълийначарах дойла вай. Сидкъ аьлчи, вайна кхеташ ду-кх вай, пуьташ ца боттар. Пуьташ, ниссина дуьхьал дерг пуьташ бу, и пуьташ АллахӀан безаш бац. Доцург дийцар АллахӀан чӀогӀа дезаш дац. Харцдерг дийцар АллахӀна чӀогӀа дезаш дац. Ша харцдерг дуьйцуш, ша пича буттуш, ша доцург дуьйцуш волчунна дӀахаа деза, шегахьа къонахаллин гӀиллакх доций хаа деза цунна. Къонахчуьнгахь хила йиш яц иштта хӀума. Къонах даиманна бакъдерг дуьйцуш хила везаш ву. Ай, бусалба вежарий, бакъдерг дуьйцуш болчеран имам мила ву тӀаккха? Бакъдерг дуьйцуш болчеран хьалхара тхьамда мила ву аьлчи, вай дӀадаханчу хьехамехь эццахь долу сифат дуьйцуш элира вай. И жамаӀат лардарехь, и ламаз чӀогӀа лардарехь, ламазангахь чӀогӀа Ӏибадат дарехь хьалхарниг имам, цигахь волу тхьамда Делан элча ву элира вай. Муьлхха АллахӀан дукха дезаш хила долуш вай муьлхха хьадаьккхичи а, цигахь хьалхарниг вайн элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хӀокхахь бакълуьйчеран хьалхарниг, уггар бакълуьйш верг Делан халкъах иза вайн элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарал доьссинчул тӀаьхьа бакъдерг дуьйцуш хилла иза, цул хьалха ца хаьа. Цкъа а, пайхамарал доссале хьалха а, цкъа а харцдерг дийцина вац вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала иштта къадарх, гӀалат даларх, кхана Ӏуьйранна ша адаман, Ӏаламан, джинна, адаманна а, ша пайхамарна ваийтур волуш шен элча жима волуш дуьйна ларвина да аьлла. Жима волуш дуьйна цхьа а гӀалат ца долуш хьалакхиийна, цӀена хьалакхиийна ву вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела ислам дале хьалха а да ислама. Ислам дале хьалха пайхамар 40 шарахь ваха ма ваьккхина нахана юккъехь. ХӀинца вуьйш вара иза, хӀун цӀе йоккхуш вара иза? Ал-Амин. Амину. Мухьаммад ву олуш ца хилла-кх цунна. Амину олуш хилла-кх. Мухьаммад ву хӀунда ца олуш, Амин алар кхин деза хеташ, бакъдерг дуьйцуш верг. Цкъа шен къамелехь харцдерг ца дуьйцуш, цкъа пуьташ ца буттуш волу, шегахь тешам болуш верг Амин боху и ду. Ал-Амин аьлла цӀе тиллина-кх цунна Маккахь болуш болу бахархойша. Атта ма дац иза цӀе яккха дуй? Тахана хьан дерриге адамо хьо Амин ву алий цӀе яккхийта, дуккха хьега деза ахь. Цхьа а гӀалат далийта ца деза ахь. Цундела шен къоман юкъахь даиманна а бакълуьйш верг ву иза. Ас-Садикъ ву иза, бакълуьйш верг ву иза. Ал-Амин ву иза, тешаме верг ву иза аьлла, иштта вуьйш хилла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара сифат хьаэцарехь, дерриге асхьабаш дина дуьйна дӀа адам хьаьнга доьрзу хьуна аьлча, Делан элчане доьрзу-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара бакълер гӀиллакх элчанегара хьаэцна ду асхьабаш. И бакълер, къамелехь пуьташ ца боттар, бакъдерг дуьйцуш хилар, и ша дерриге и гӀиллакх вайна хьахьехнарг, вайна схьагайтинарг вайн элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإنه طريق من طرق الجنة». Бакъдерг дийцар ялсаманен чу воьдуш болу некъаш барий, хьо ялсаманен чу вуьгуш волу некъаш цхьа некъ бу хьуна иза. Даиманна хьо бакъдерг дуьйцуш ву-кх, эцу ялсаманен чу воьдуш волу цхьа некъ, цхьа некъ юй, цуьнан тӀам хьалаьцна Ӏаш ву хьуна хьо. ТӀам хьалаьцна Ӏаш ву хьуна хьо, эцу чу ваха, вала а велла, эцу чу ваха цхьаьна волуш, нагахь санна хьо бакъдерг дуьйцуш валахьара. وكان النبي صلى الله عليه وسلم صادقا مع قومه ومع الناس عامة. Шен нахаца хуьлийла иза, я муьлхха адамца хуьлийла иза, вайн элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимана бакъдерг дуьйцуш вара хьуна иза. وأنه لم يكذب قط في حياته. Ислам дале хьалха, я ислам деанчул тӀаьхьа цкъа доцург дийцина, харцдерг дийцина вацара хьуна вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, وسار أصحابه الكرام على نهجه. Иштта шайн коьрта устаз пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀиллакх хьаэцна, и асхьабаш эцу гӀиллакх тӀехь чекхбевлира хьуна, асхьабаш чӀогӀа ца дезара хьуна доцург дийцар, пуьташ боттар. Ма боккха тамашийна хӀума ду-кх, ма доккха тамашийна хьал ду, нахана пуьташ буттуш, хӀетте а ша пуьташ буттучу хенахь, ша пуьташ буттуш вуй хууш, ша шен дегӀах эхь ца хеташ, и харцдерг дуьйцуш хуьлу волчун ма тамашийна хьал ду-кх цуьнгахь. ولا يخشى الرحمن, ша пуьташ буттуш цхьа миска ша Ӏехочу хенахь, ша цхьа миска Ӏехочу хенахь, шен даг чохь дерг хууш хилла волуш волчу АллахӀ Делах эхь ца хеташ хилла волуш волу иза ма тамашийна хьал ду-кх. Нахана пуьташ беттина, шен даг чохь дерг хууш хилла волуш волу АллахӀ Дела, хӀетте а цуьнца долу гӀиллакх ца лаьрра, иза а дицдина, иза а тергал ца дина, юха ваха а вахана метта дӀавижира иза. Ша АллахӀан гергахь каззабун аьлла ша дӀа а вазвайтина. Цуьнан боху бу-кх чӀогӀа тамашийна баккха. ХӀунда аьлча цкъа ахь пуьташ бетташ, шозлагӀа ахь пуьташ бетташ, кхузза ахь пуьташ бетташ, и хьадис тӀехь дуьйцур ду вай, АллахӀ каззаб ву аьлла дӀавазвеш ву. Хьанех ву аьлла дӀавазвеш вац хьо, каззаб ву аьлла дӀавазвеш ву. Цундела ша доцург дуьйцучунна, ша хастарг дуьйцучунна дӀахаа деза, АллахӀан гергахь делахь, садикъ ву те со аьлла дӀавазийна, я каззаб ву те со аьлла дӀавазийна хьажа веза хӀора. Буй аьлча, пуьташ буттуш наха, чӀогӀа дикка нах бу вайн юкъахь. Пуьташ буттуш. И дуьхьал волчунна ша пуьташ буттий, ша вевзий хаьа шехь пуьташ буттуш берш бу вайн. Эр бу. Ша пуьташ буттуш хила волуш волу стаг вуй, цуьнан ша пуьташ буттий хаьа шехь хӀума шек дӀаволуш, бӀаьргаш дӀасаккхира пуьташ буттуш. Пуьташ боттар иза цхьана хӀуманна юкъа догӀу, цхьана меттиге дилла йиш йоцуш, йоккха сакхталла ю иза, бусалба вежарий. Хьайн мел боккха эшам хир болуш балахь а, бакъдерг дӀа а аьлла, хьайн мел боккха эшам хир болуш, бакъдерг дӀа алар, цуьлла а цӀена хӀума дац хьуна, вай тӀаьхьа и билгалдоккхург ма-хиллара. Бухарис, Дала къинхетам бойла цунна, цо дийцина хила долуш долу шен жайни чохь хьадис ду, бух болуша, Ибн Ӏаббас дийцина. لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين, пайхамар дуьххьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега пайхамаралла доссийначу хенахь, кхашар чохь герга йолуш йолу хен чохь, ислама къайлаха кхайкхош хилла. ДаӀвату сирри олуш, къайлаха кхайкхош хилла, цхьа официально дӀакхайкхош ца хилла, хӀунда аьлча жима бусалба нах тӀе гулбалийта, жима бусалба нах дебийтархьама, Дала цуьнга кхашарахь къайлаха кхайкхадайтина. Вевза волчуьнга, тешаме волу волчуьнга. Шуьга цхьа къонахалла йолу йолуш волчуьнга, иштта даӀват деш, иштта даьржина дуьххьара ислам. Юха кхо шо дӀадолу, юха кхо шо дӀадаьллачу хенахь, Дала ислам хӀинца кхидӀа гучудаккха баккха, хӀара аят доссийна тӀаккха. ХӀинца хьайн тайпа-тукхам хьан тӀе а гулдай, царна гуччохь кхайкхам массаьрга дӀакхайкхабе баккха. Дала: «وأنذر عشيرتك الأقربين», хӀара аят ма доьссина, Делахь согӀар вуьйр вуй те? Делахь нах сох кхетар буй те, ширк тӀехь бош хила бош бу нах, сан гергара нах сох кхетар буй те, сан къам сох кхетар дуй те, цхьа а, йохар со вуьйр вуй те, йохар со эккхор вуй те, цхьана а ма шек дӀа а воцуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу къонахойн сифат дуьйцур ду вай кхунна тӀехь, майралла бохуш хила долуш долу сифат. Цигахь ву имам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь ву иза хьалхарниг. Хьала дех кхерам боцуш, и АллахӀ Делах кхерам бина ма доцуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сафа олуш хила болуш бу, лом тӀе хьала а волий, цо мохь туху-кх: «Ва хьанехи доьзалш! Ва хьанехи доьзалш! Ва хьанехи доьзалш!» бохуш, шайн къурайшийн керташкахь бош болу, церан хьалхарна нехан цӀераш йохуш, цо берриге тӀегулбо-кх оцу Маккахь бош болу бахархой. Ша цига хьава шен ницкъ ца кхочуш волчо шен меттана стаг вохуьйту. ХӀун боху хьажа? Хьа, амино хӀун боху хьажа? Тешаме волчо хӀун боху хьажа гӀо? Мухьаммад цхьа хӀума ала воллуш ву, хӀунда аьлча цо пича ца бутти массарна а хаьаш ду. И цхьа хӀума ала валле хаьа, цо олург дош хета, тӀаккха цара шай-шай са воллучо кхиниг вохуьйтуш, берриге тӀегулбелира. Берриге аьлла хьан тӀегулбаллалц собар а дина, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай сан къам, хӀай сан вежарий, аса хӀинца шуна цхьа хӀума хаам бичи, дӀо дехьа, лом дехьа даьлла, дехьа вайн тӀелата догӀуш дуккха эскар ду, хӀо Макки чохь цхьа а вахархо дийне ма вита, берриге бай и бага бай дӀабаха аьлла, омра дина хьадоуьйтуш дуккха эскар ду, вай къематца дуьхьал тӀом балур боцуш. И эскар тӀедогӀуш ду, вай оцу чуьра дӀадовла деза вай, дӀадовла деза вай, кӀелхьардовла деза вай», аьлла, ша шайга хаам бичи, ша бакъвийр вара уьш. Хьан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа хаза некъ балийна цаьрга. Шайга мукъалло дайтархьама, хӀунда аьлча пайхамарна хаьа, ша мила ву хаьа, царна ша муха вевзаш ву хаьа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу берриге наха массара аьлларг хӀун ду? Оцу хенахь уьш бусалба бац шуна. Оцу хенахь уьш берриге ширк тӀехь бу шуна, куфралли тӀехь бу шуна уьш. Оцара массара аьлларг хӀун дара хьуна аьлчи, «Ма джаррабна Ӏалайка илла сидкъан», элира цара. Дера вийр ву, ахь хӀинца хьан аьлларг оха бакъдийр долуш ма ду хьуна, хӀай Мухьаммад, хӀай амин верг, хӀай садикъ верг, хӀунда аьлча цкъа а, цхьа а хьан дахарехь тхуна дага а догӀуш, тхан кхетамехь а долуш, цкъа а ахь харцдерг дуьйцуш тхайна хезна доцу дела. Ахь аьлларг бакъдийр долуш ду-кх шаьш. Иштта вевзаш хилла-кх вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къомана юккъехь ислам дале хьалха. ТӀаккха пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь, ша АллахӀ Дала боккха кхерам бохьуш ваийтина ву шуна, хӀо ширках шу юха а ца дерзахь, ша цхьаъ варе шу тӀе а ца дерзахь, лазош долу Ӏазап хир ду, жоьжахатин Ӏазап хир ду шуна аьлла, шуна кхерам луш ваийтина элча ву ша аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттехь гучудаьккхира и даӀват. И меттехь гучудаьккхира цо, шен кхайкхам а гучубаьккхира цо массарна. И метта юккъехь веана лаьтташ Абу ЛахӀаб вара. Пайхамар деваша ву. Хьан деваша хиларх, хьан цӀийнан хиларх, хьан хийла мостагӀа хуьлу. Иштта пайхамарна а иштта цхьа мостагӀа ваьлла. Оцу Абу ЛахӀаба элира боху: «Таббан лака саирал йовм». Даимана я кхидӀа мел веха, я тахана дуьйна дӀа, маьӀнаш даьхна цуьнан. Ши кеглех висийла хьо аьлла, доцца аьлча, шен вешин кӀантана элира цо. ألهذا جمعتنا؟ ХӀинца хӀара ала гулдина ду хьан дерриге адам? Тхо дерриге оцу балхана гулдина дара, ши кеглех виса хьо аьлла, пайхамар цо и аьллера хьуна. Вукхарна массара цхьа ма дац, чохь цхьа ма ца аьллера хьуна. Цара-м шайн цӀа а ахь хастаг дуьйцуш хезна дац аьлла ладоьгӀнера, амма Абу ЛахӀаб и элира. Абу ЛахӀаб и аьлча Дала Къуръан чохь Масад сурат доссийра боху. Цу юкъара аяташ дисира: تبت يدا أبي لهب وتب. Ши кеглех висийла Абу ЛахӀаб аьлла. Ши кеглех висийла иза. ما أغنى عنه ماله وما كسب аьлла, цуьнан даьхни хиларе, цо мел лелийна хила долуш долу хӀумано жоьжахатен кӀел а ваккхур вац. Жоьжахатен чуьра ву иза, дакъаза вер ву иза бохуша, Дала Къуръан чохь дуьхьал аяташ дисош, шен элчанна хьалха гӀо доккхуша, иштта аяташ дисоша. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара иштта ислам гучудоккхучу хенахь, цо цаьрга дина хила долуш долу хаттар, вукхара цунна дуьхьал делла хила долуш долу жоп, и ду вайн дезарг хӀокхахь. Царна пайхамар муха вовзуш хилла? Шен нахана юкъахь иштта вовзуш хилийта везаш ву ша. Тхан пита бу и боху, тхан воккха аферист ву и, цо цхьа бакъдерг дуьйцур дац бохуша, хьайн тешам боцуш, иштта ахь марзбеш ма бай и нах. ЦӀа цхьаъ ягӀо, дог цхьаъ ягӀо, догахь аса ахча дӀалур ду хьуна, цхьаьнгара ахча доккху, до туканчу ведийта хьо, сица кхана хьан дохьур ду хьуна олий, тхьанах пича буттахь, нахана юкъа тӀаккха хьо вовзу-кх. Юха воьдуш, хьан цхьаболчеран чорный спискаш ю хӀинца. Шайн тӀе телефон хӀума юхуш бу, шайн спискаш ю-кх. Юкъ республикехь шайн список ю-кх церан общий. ХӀокху стаганна телефон ма ло, хӀума ма ло, хӀокхунгахь тешам бац аьлла. Аллаху акбар. Оцу список тӀе валар дукха боккха боху. Оцу список тӀе а бевлла-кх вай цхьа нах. Дела вазо бевлла-кх. ХӀара хӀокху хӀо юьртара ву шуна, хӀо юьртара хӀара номер ю шуна, хӀара цӀе ю шуна, хӀара данне ю шуна, хӀокху стаганна рассрочка ма ло, хӀара кидальщик ву шуна. Аллаху акбар. ТӀаккха шаьш къонахой бу бохуш, дӀалелаш ма юкъе. Къонах даимана тешаме хила везаш ву, къонах даимана бакъдерг дуьйцуш хила везаш ву. Пайхамарша, уьш берриш а даимана бакъдерг дуьйцуш хила бу. АллахӀ Дала къадарх ларбеш, кхана Ӏуьйранна нахана хьалхабевллачу хенахь, цара ала хӀума ца хилийта, уьш цӀена хилийтархьама, Дала къадарх ларбина, иза къадарх ду, питуш боттар, цундела цхьа а пайхамар хилла вац хьуна питуш буттуш. Цхьаболу пайхамарш Дала Къуръан чохь схьа а балийна хьуна, уьш хьастош. Масалан, «واذكر في الكتاب إبراهيم». Къуръан чохь хьахаве ИбрахӀим, шен пайхамар ИбрахӀим дагаваийта, «إنه كان صديقا نبيا». Хьал Дала хӀун боху? Иза ИбрахӀим хьакъехь хӀун боху? Сиддикъ вара хьуна иза. Бакъдерг дуьйцуш вара хьуна иза. Пайхамар вара хьуна иза. Хьал Дала Къуръан чохь цуьнан далийна хила долуш сибат. Сиддикъ вара иза. Кхечахьа, «واذكر في الكتاب إدريس». Идрис хьахаве, Идрис дагаваийтахь, «إنه كان صادق الوعد». Ша шен къамелехь бакълуьйш, ша аьлларг дуй, и чекхдоккхуш, шегахь тешам болуш вара иза, хьаго? «صادق الوعد». Мел хаза, «إنه كان صديقا», сиддикъан вара иза, «إنه كان صديقا نبيا». Бакълуьйш вара Идрис, акха шен пайхамар веза. Цигахь Идрисана сиддикъ аьлла Дала Къуръан чохь. Цул тӀаьхьа ИсмаӀил хьахочу хенахь, «واذكر في الكتاب إسماعيل». ИсмаӀил дагаваийта, «إنه كان صادق الوعد». ИсмаӀил вара хьуна, ша йина хила йолуш йолу ваӀда юй, и чекхйоккхуш вара хьуна, шен къамелехь бакълуьйш вара хьуна иза. «وكان رسولا نبيا», шен элча вара хьуна иза, шен пайхамар вара хьуна иза бохуш, Дала иза хьахаво. Иштта Юсуфина а, акха и бакълуьйш хилар билгалдоккхуш, ишар деш, Дала Къуръан чу иза хьахийна. Юсуф, хӀай Юсуф, «أيها الصديق», хӀай сиддикъ волуш волу, хӀай бакъдерг дуьйцуш хила волуш волу Юсуф аьлла, иза иштта Къуръан чу хьахийна. Цундела и пайхамарша, уьш даиманна а церан уггар хьалха гӀиллакхаша, уггар хьалха сипаташех ду, уьш бакълуьйш хилар, цара харцдерг дуьйцуш ца хилар, я питуш буттуш ца хилар. Цхьа а шеко яц, бусалба вежарий, бакълуьйш, я къамелехь бакъдерг дуьйцуш, питуш ца буттуш, харцдерг ца дуьйцуш хила болуш болу къонахой АллахӀан чӀогӀа дукха безаш хилар. ЧӀогӀа дукха безаш бу уьш АллахӀан ду. Дала Къуръан чохь боху: «من المؤمنين». Муъминаш юкъахь къаьсттина «رجال», цхьа къонахой бу, «صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Далла шаьш йина хила йолуш йолу чӀагӀо яра, иза кхоччуш чекхйоккхуш, тӀехь шайн чӀагӀонна тӀехь цӀена чекхбевлла къонахой бу муъминунаш юкъахь аьлла, Дала Къуръан чохь хьастийна шаьш тӀелаьцна хила долуш долу хӀума, и чекхдоккхуш хила болуш болу къонахой. أي صدقوا في الثبات على دين الله, Делан дин тӀехь совсар тӀехь бакълийра уьш, Делан динах буха а ца буьгӀира уьш, Делан некъа тӀехь тӀом бира цара, Делан некъа тӀехь гӀазотехь дӀа а кхелхира уьш. أولئك هم الرجال, уьш бу риджалаш аьлла Дала Къуръан чохь, ар-риджалаш бу уьш аьлла цара. Шаьш йина хила йолуш Ӏахд, Делаца шаьш йина хила йолуш Ӏахд кхочуш йира цара. Ткъа Дала шега йина хила йолуш йолу Ӏахд кхочушйинарг мила валахь а, шен элчанна муьтӀахь хилларг мила валахь а, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀан дукха безначарах ву иза. АллахӀ Дала ялсаманин чу бохуьйтун болчарах ву иза. АллахӀаца бакъдерг дуьйцуш, АллахӀаца долуш долу хӀума цӀена лелош хила волуш волу стаг, Делан хьокъехь, элчан хьокъехь цӀена чекхволуш хила волуш волу стаг, иза хир вац хьуна, нахана харц дерг дуьйцуш хир вац хьуна иза. Амма нахана харц дерг дуьйцуш верг, АллахӀан тӀехь харц дерг дуьйцуш верг иза нахана юкъахь цӀена муха хир ву иза боху. Далла тӀехь ша кхоьллина хила волуш, АллахӀана, цуьнца а цӀена воцуш хила волуш волу, тӀаккха ша санна болуш болчу нахана хьалха цӀена хуьлийла дац иза. Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьйцу пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Инна ас-сидкъа», бакъдерг ахь дийцар, харцдерг ахь ца дийцар, бакъдерг дуьйцуш хьо хилар, бакъонна хьо тӀехӀуттуш хилар, «яхӀди илал бирри». Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь бакъдерг дийцар ву, хьо кхин дикачуьнга кхачо цо хьо, кхин дикачу белхашка кхачо хьо цо, кхин Дела хьуна реза веш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадаташ ю, цаьрга кхачо цо хьо, кхин Дела, Далла дика лай хиларехь кхин сов волу хьо, ахь бакъдерг дийцар бахьана долуш, эцу бакъдерг дийцаре беркат бахьана долуш. «Ва иннал бирра», тӀаккха и дика боху, бакъдар ву, хьо бакъдерг дийцар ву, хьо тӀенисина хила долуш, дика белхаш, цара хьо нисво хьуна ялсаманен чу. И бакъдерг дийцаре беркат бахьана долуш, кхин диканаш до ахь, кхин Делан дика лай хуьлу, кхин Делан цӀена лай хуьлу дӀавоьду хьо, и бахьана долуш ялсаманен чу воьду хьо. Бакъдерг дуьйцуш хила волуш волу стаг, цкъа бакъдерг дуьйцу, кхана бакъдерг дуьйцу, ламма бакъдерг дуьйцу, даимана бакъдерг дуьйцу, цкъа питуш-буттуш вац иза, цкъа харцдерг дуьйцуш вац иза, цкъа харцдерг дуьйцучохь тӀехӀуттуш вац иза, бакъонна тӀехь ву-кх иза. Иштта хила волуш волу къонах АллахӀан гергахь дӀавазаво хьуна сиддикъ аьлла. Сиддикъ аьлла дӀавазош хьуна. Амма питуш-боттар, харцдерг дийцар, харцо йийцар, харцонна тӀехӀоттар, иза ша дерриге а къадаре озош хӀума ду иза. Эцун доцчу беркатана хийла хьайн дикачу Ӏибадатах дӀахедар ву хьо, кхин а ахь цул хьалха ца дина хила долуш къинош хьаделлар ду хьуна, эцу къинош юкъавеш, эцу питане юкъавужур ву хьо, АллахӀна Ӏеса вер ву хьо, Делан динах гена вер ву хьо, Делан къинхетамах, Делан беркатах гене а ваьлла, тӀаккха воьдуш, цо а жоьжахатен чу озор ву хьо боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта питуш-буттуш, даим цкъа, даимана питуш-буттуш, доцург дуьйцуш, харцдерг дуьйцуш, и стаг тӀаккха Далла гергахь дӀавазаво хьуна каззабан. Муха хиъна бусалба вежарий. Вай хӀора а тахана ву хьадисах хьакхийча хила долчу къамелций, вай хӀора а АллахӀан гергахь дӀавазийна ву, я каззаб аьлла дӀавазийна ву вай хӀора а, я сиддикъ аьлла дӀавазийна ву. Цундела вай чӀогӀа ойла еш боху бу шуна, бусалба вежарий. Хьо сиддикъ ву те Далла гергахь, я каззаб ву те хьо Далла гергахь? Шиннах цхьа цӀе йолуш ву хьо Далла гергахь. ХӀара хьанех сиддикъ ву, я хӀара хьанех каззаб ву аьлла, тӀаккха шиннах цхьа цӀе билггала дӀаязйина ю АллахӀан гергахь. Сийлахьчу АллахӀа бакъдерг дийца, бакъонна тӀехӀитта тавфикъ лойла вайн бусалба вежарий. ТӀаьххьара Абу Бакр халифа волчу хенахь и дуьххьара пайхамар дӀа а кхелхина, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца вайна пайхамаре бо некъ дӀакхехьа, вайн цхьа халифа ца хӀоттийча вер вац аьлла, тӀаккха цара массара а Абу Бакр Сиддикъ хьо хила веза аьлла, цара и къобал а вина, тӀаккха и хьалха а ваьккхина, и дуьххьара и вистхуьлучу хенахь Абу Бакра дина хила долуш оьзда къамел. Абу Бакра дина хила долуш хаза къамел тахана 1500 шо герга хан яьлча тӀехь хьадуьйцуш ду-кх иза. Цо элира: «ХӀай нах, аьлла, хӀай сан бусалба вежарий, إني قد وليت عليكم». ХӀинца Дала шуна хьалха ваьккхина ша, хӀара бохх шена тӀе а биллина, ша хьалха ваьккхина ша, «ولست بخيركم», шух гӀолехь верг хилла хьалха ваьккхина а вац шуна ша. ХӀокху меттиге ша нисвалар шух уггар гӀолехь верг хилла хӀоьттина вац шуна ша. Цуьнан тавадуӀ, цуьнан гӀиллакх, ас со бохург цуьнгахь ца хилар. Вай массарна а хаьа шу, Абу Бакр пайхамар дӀаваьлча, тахана умматехь уггар везниг вуй. Уггар Делах кхоьруш верг и вуй а хаьа шу вайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха масалшкахь хьа а гайтина вайна, шел тӀаьхьа Абу Бакр хьалхара вуй хоуьйтуш. Дукха меттигаш а гайтина вайна. Де, хӀетте а Абу Бакрас боху, ша шух гӀолехь ву аьлла хӀоттийна вац шуна хьалха. ХӀинца хӀара бохх шена тӀе нисбелла, «فإن أحسنت», хӀинца ша кхидӀа дан дезарг дийр ду шуна ца боху Абу Бакр. ХӀинца ша дерриге а шен гергара нах дӀа а хӀиттийна, ша Ӏаддалар ду шуна ца боху. Халифа ву иза. Делан элчан халифа ву иза. Цо хӀун боху? Ша а нагахь санна нийсаниг деш ву-кх, Делан элчано бохуш ларах, Делан элчан ларах ша дӀавоьдуш ву-кх, «فأعينوني», шен накъостий хилалаш. Шен накъостий хилалаш тӀаккха. Нагахь санна ша цхьанхьа Делан элчанна лорах дӀавоьдучуьра гӀалат волу-кх, ша нисвелаш. Муха хеташ хьуна? Ша нисвелаш. ТӀаккха пайхамар, Абу Бакар элира боху: «Ас-сидкъу амана». Бакълер иза тешам бу хьуна. Аманат ду хьуна иза. «Вал кизбу», харцдерг дийцар, «хиянатун», ямартло ю хьуна аьлла. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала и бакълер тӀехь нисвойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала харцдерг дуьйцучарах, харцдерг дуьйцучарна тӀехӀиттарх Ӏалашдойла вай, хьай бусалба вежарий. ИншааллахӀ, иштта тӀедогӀуш хьехамехь кхин а и бакъдерг дийцарх лаьцна дуккха масалш, дуккха дийцарш ду вай дийца дезаш. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайн пурбалахь кхидӀа а дуьйцур ду вай, АллахӀ Дала массо а диканехь садойла вай, бусалба вежарий. ШолгӀа гӀиллакх, къонахой шолгӀа гӀиллакх, пуьташ ца боттар, бакъдерг дийцар, иза билгалдели вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.